Nagamapalda CRPF ki truck amada grenade attack tawkhibadu masana masaba UNLF ki measure ni haijaba magi makhada chathabani amade thawdok du chenaba mioi manga su police na fagat le hari Chief Minister Nongthum Biren Senapati District Nauna Sabnu Pisingi Kaitel officially ki sanga kre madi project kayagi urefu yung tamkre Professor AP Pandey ki mathakte inquiry chatan na basem ki ba inquiry committee nga si Manipur University da investigation sa thakre mari lena ba file sing registrar ki khutang na pikalang na ba university as ki administrator khangan kre National Sports University Manipur se university amagi oifam thopa chang na matawni ki na chalai dana leiba sida out of Manipur ki MP thang so waitin nungnang ba phong dokre Kwaraman kathela pot yoli besingan niyam gi wang wada sejoner arumba wana nunga madi khusukolai kaya weather measures department gi officials singna fagat kare amasung laisang hiden musem gatuna tourist spot mo ohen na di pandam den mit kun ma thoi ni chum na chathaga ba ahan ba laisang hiden festival kam expo 2018 ngasi hawdo kare मैं मखरुम जरिए दम नियम बिर इम्पैक्ट न्यूज़ ने हौजे पुंजा सफाव के मरो पाव सिंह मियाम ने पिजरी हौखिब अक्टोबर के तांग कुंदा नागामपाल इबुदो मोरांगपुरल कम्युनिटी हॉल ममांग सीआरपीएफ की ट्रक अमदा ग्रेनेड अटैक तौखिबादो लोन थिंक्रब लालौलु यूएनएलएफ की मसाना मसाबु मेजर ने हाइजबा उमाकांत कौवा मगी मखाद चथबने हाना इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस हौबिजम जोगेश चंद्रना फोंदोखरे Nakal maram the Imphal West Police na bomb blast ki thawdok adu Chennai haiduna farab nupi yauna mioi manga amade mioi singa sidagi phagalaba nongmai macha ahum ka payarba maru khara amade mobile set sing paumi sing mamang puthokrai Police nanga si puthokiba mioi sing adude nongren makha lekai dagi khaidem sana sing sai nipuni thoi apokpoki ming KH Babu oinam awang lekai dagi nipko gi president oinam Premjit sai nipuni thoi amade ma ki loinabi Khangjalakpam Ningol Oinam Ongbi Pinky Say Kuntra Humdoi Pobok Chowdagi Nipkogi Publicity Secretary Saburin Chasaba Say Kuntra Mapan Apopoki Ming Laikidraba Rahmatullah Nongren Maning Laikadigi Yumlembam Milan Say Kuntramari Apopoki Ming Laikidraba Yumlembam Maniharni Babu Pradaleba Imphal West ki ASP office ki conference hall paumi sing unaba mada Imphal West ki ASP Hawzam Zogesh Chandra na phongdora ki bada Nagamapal grenade attack thawdogo ki matungda Imphal City Police Station the case am register tawki masigi makha tarakpo oina tha asigi kunipanda police na phangba thajaba yaba pawgi matung inna Nongren makha lekai gi housing na Nagamapal lamabam lekai gi varad leiba kaisam sana chai ni phini thoi apokpogi meng KH Babu fagat pangam ki mak makha tana wang pawang chathaba matam na grenade attack ki thawdo go UNLF ki self style measure umakanta ko ba magi makha da chathabani haiba khangmangam ki loinana thawdo ga se thon mid Chennai haiba nupi yaw na mioi mari tongan tongan ba mafam sing gi fagat ki hausi bom pokai bi crime adu ki set up khangle loinana thawdo go decision ba activa amasu police na recover to ngam le hana ASP na phongdoraki koina yam nungai tabadi organization Nikogi president amasung organization secretary oriba Premjit amasung Sahabudin anina thawdosida involved toramba amasung makoina masigi thabak stage yam kanna crime se commit tawbagi stage achoba role ama lorambase masimti from our police side koi condemn tawi makha tarakpadum search tawbada khulai ahum 9mm ama .38 revolver ani amasung mobile kaya ama paisa na chingba kaya ama su mathang mathang recover tawba ngami toribo operation setup adum amasung loina moina numitu da tonga season aba activa koina CCTV camera do uba kanana thawi kanana tongi kamaina langi haibadu yam clear oina macha singna khangba ngame investigation tawba procedure amasung setup se crime commit tawba mi si loina phange tawba thabak sidi under the instruction and command of one major umakanto UNLF ni Premjit ki nupi Pinky nama koina arrest tawbu yawi post se mai custody da man hide tawra si miam se container amada pulap hapaga oinamgi magi yungi yena khadu da lebana kupsalaga thamam bani madagi akoi nungdang da chalaga tawra lokthu
Chief Minister Nungthung Birena Senapati District Nauna Sab Afi Saliki Nupi Singtagi Oiba Kaitel Sangaduna District Kaitel Fambi Singda Kusinakray Nupi Singi Kaitel Adu Sangara Matung Rikumai Tafo the Labor Multipurpose Indoor Stadium the Pangtok Patoramda Chief Minister na Senapati District Headquarter the Sagadaba Model Residential School Dr. Masungoja Singoiba Transit Accommodation Building Amade Water Supply Scheme Paumata the Sagadaba Dr. Masungoja Singh Transit Accommodation Building, Bandramai the Sagadaba from Chamaleba Mahiroi Singh Hostel Yauna, Senapati Ground the Sagadaba Mini Sports Stadium Su Urep Yung Tamlamki. Nupiketel Sangaba Musung Project Yagi Urep Yung Tamaki Tormaduda, BJP Nuchingba, Langaga Sigi Minister Emily Singh, Langaki Marilena but Loishang Singh official Singh Masung, Mafamadugi Miyamna, Saruyaki. Professor Adya Prasad Pandey Matata Inquiry Chataner number same Kiba Independent of Mioy and in the Saba Inquiry Committee Nangasi Nungtil Manipur University the investigation Sathakray Lonan investigation at the Luchingba Inquiry Committee Chairman Meghalaya High Court Ki Hanagi Acting Chief Justice T Nandakumana Inquiry Tawada Changa the Marilanaba File Singh Registrar Ki Kutang Pikalong Nabasu Manipur University Administrator General Singda Kangalam Lahari Sathake investigation the inquiry committee member Tezpur University ki Hanagi Vice Chancellor MK Chaudhary su Saruyaki Vice Chancellor ki office amati registrar office changduna hariba mioi singa sina mari lenaba file sing labra haiba yengshin ki inquiry committee na chathak investigation to the Manipur University ki mari lenaba authority sing su Saruyaki bagalona na Imphal West ki district magistrate Naurem Pravin su yauki Panba Yabade Manipur University ke Vice Chancellor Professor Adya Prasad Pandey ki mathakta Manipur University Committee tina Siriba Maral Singh adugi achum aran ki investigation asigi matangda hauzik phawbu ki oina inquiry committee ki maikai digi wafam amata phongdok palaitri National Sports University Manipur se University amagi oifam thokpa sang da matauning tina chalai dana leiba sida out of Manipur gi MP Thangso Vaite na nungnang phongdokre wafam asingasi Churachandpur gi New Lamka da leiba Raven College am the Department of Tribal Studies IGNTU RCM ga punasin da pangtokiba 2-day international seminar on India's Egg East policy with reference to Manipur Hybe seminar hawdokpu gi thoram da chief guest ki warol piraduna phongdokibane Magna Makatana High, Indiana, Northeast Key State Singda, Akanama Ming Sang Magisharugamoy in India, Gimanunda, Ahan Boy na Hang Kiba National Sports University, Asigi, Ngasi Fawa, University Amagi Lefam Tokwa, Polam Singh, Semgat Sagatri, University Asi, Apawa, Maika Yamada Tamnan Raba Mipum Kudimana, Kok Sungchinaba, Ama Changi Fongdoki. Loinana, Manipur gi miyam na hausi honglak liba malem yi awon ba si khangna thabak tawu mathau tare haiba wafam sumang na thamki. Ngasigi thormatuda guest of honor rena sarugya kiba Egg East Policy Committee Manipuri convener RK Siv Chandran Hai India lenghakna akhanamba thaurang oina miyeng thamliba policy ase Manipur yaudar mai pakloi policy sina Manipur ge yumthangnan lariba mapal leibak singda su hena mari fagat hallagani phongdoki. We are very small state in spite of that because of sports potentiality we have that national award has been given to us. Now we have to see it, whether the sports university is good for, not only for the state, it should be good for neighboring states. Because it is, so to say, only one time and a unique university of India. There is no other sports university in any part of India. Weather and Measures Department ki Director Yumnam Ranjan Luchingba Department asigi official sing nga se kwaraman kaithel da port yoli ba sing na logi wang da sizna rom owner ba nung amadi kuchukalai kaya fagat kre miyam na port lebi matam da karigumba arum ole ba khulai sing adu da asoi ba leida ba department asida pau PBU haina su Director Yumnam Ranjan na apple tauki ngasi ayuk gi hoduna Weather and Measures Department gi inspector sing amadi tongan ba staff sing yauna tongan ba hospital sing da leida ba wet owner na ba khulai sing yengshin ba chatki loina na wet helamba mate walamba hospital sing the authority the chap sabu wet measures owner ba khulai sing thamna ba phongdok lamki loina na machine gi oiba asoi bilaiba sing su Wet and Measures Department laktu na semdok na ba khanghalamki
tungda khwaram kathel da laktuna po joli bising na sejinari ba arum on na ba nung ser phalan ching ba arum on ba khusu kulai kya yengsilu matam da soibe kya leiram ba thengna ba gi khulai sing adu fagat ki loinana gari part yon ba sing cement yon ba made tongan pot sing MRP thadan yoli ba kya makhata na fagat pa loinana chap sa ba arum on na ba nung amadi khulai sing sejinari na ba fongdok lamki Kwaraman kathel yauna Manipur ki tongan mafam singda ningol chako ba kumai loidre ba fawba chang nai na chatuna yengsin magi thabak makhatan chathakigani su hairi Sumdragana akhoi kamaina magi rectification tawda ke haiba adugumba advisory do hospital authorities singda aduga amana festival season lakpaga mari leinana khoi market ta leiriba khoi pochai singsi mase khoi vendor singsina chumna khoi weight si olibra on the bra ja khoi verify tawbasu yauri madugi matungina khoi ima market khoi changjarure aduga share phala lana season ramba mayamasu akhoi ngasi sis tawjara LPG dukan sing moi weight si jo akhoi verify tawjagani masi akhoi department na inspector sing yam toina chatpa ama mathau tai madu akhoi aigi department gi inspector ringa award apa laita garchu akhoi toina chatnana ba akhoi adum direction pi dunu se leiribani he na chu toina chat hanjage aduga matungda amu akhoi gi public ki awareness moi gi vigilance amasu changba public na khut adugumba thengna ba taragadi akhoi gi department yam thuna report tawbiru maming matha yauna akhoi kudak action lawjag Manipur da leriba naga singi damak ta tongan ba special status ma pira badi achobu irang thorakani hana XML laishom ibom chana fongdor pagaloina na Indo naga framework na maram oraga Manipur gi ngam khai karak pa yabi gi phimda lairak liba sigi mayokta United Committee Manipur UCM na sinduna hayeng chat ka durba miyam gi obe khongchata lamdam sigi chingtam gi miyam na saruk yabi u haina su apil tawrakli Kaisam thong laisom der kalaiba masagi yum da paum singa unam da XML laisom ibom chana fongdoki bada mamang sahi ki November 3 madi kuntareta Rajya Sabha madi Lok Sabha gi standing committee gi mifam ki mifam maduda Indo naga peace talk ki interlocutor Ministry of Home Affairs amadi DIV Home Secretary na tham ki bo wafam na Manipur bu aran ma maikai puduna chingtam gi khena ba thambire makoi gi warolo duna maitai na atopa furup singbu namthaba gi aran wafam phaw fongdokle maramaduna reopening of the decision of the committee haina su khangnariba standing committee ki report adu amuk khanafam thoi matamadu da Manipur ki MP ahumna wafam amata phongdokhibdaba asishu laibak thibani loinana Manipur kanjan naba tongan ba framework agreement ama sign tongnana naba India government ta takshin ba mathau tare haba wafam su mahangna thamlaki hey pangtur me phokjat asida aina apil tongjing budi thamoi dagi Manipur da leib singtam me hubna saruk yabinaba amu support tobinaba thamoi sengna apil tongjari adu ngasai yam kana hailei riba koina kana yaning dai riba 371 A gi analogy da 371 C da husband da targadi madu akoi singi prajapura muna koi all sections of the hill people na support to be na appeal tongjari adu waragadi akoi yam peaceful weba sangjang lawba akoi Manipur mo oibada akoi punamaki ya phagine na khanje hey pangtur me Hayeng pangtok kodreba October March really 2018 na se loidre bafawba kanagum loop amatana karigum makal amatagi function amata tawbigan ohana KSA Thawal district ki advisor Suras Khangem na fongdorakli ngasi UCM gi lampel le office ta pangtok ki paw gi mifam Suras na makata na hai hayeng pangtok kodreba October March really 2018 na sida mahiro single loop sing oideba Su amadi KSA na mafung fana support tawgani thauramasi maram warga hayeng asi school mahiro singi van service lab kani maramasina mahiro singi guardian singna mama mapa singna mahiro singu makoi makoi gi school college pawba thinbirak nanaba thamlakli hayeng oina all Manipur school student transport association na transport association gi makhada leiba van service to wiriba sinau jingna rally asibu makhoi gi van sing asi mass rally gi transport ta mateng paungna marum oraga hayeng gi oina school khudimakta guardian singna van ngaibidana isa isa gi isa inau jingbu school bawa drop to wino gidamukta punbaluf oriba satrani gi maketi gi khongdoksari rally asi pung ahum bogi manung da loibe ahina khanje sibok loidringai marak sida nagumo organization lanai gi tuan tuan ba function program sing amata to bidana ba thamjari jai kun nga mathoi
हेना नमसंदुना लागलाबा वारिसन प्रोपर ngमद्रबा पुनबगी सक्तम अमबु काइनबो होनरिबा लोइसनबा ngमदना लागलिबा सिगी मतंगदा जसगदु रैली असि कनागुम्बा प्रूफ कनागुम्बा जाति अमतदा सिंगनादुना मोइगी मायोक्ता अचबा रैली नसदे अपुनबगी सक्तम काइबे यारोय अपुनबगी सक्तम गिदमदा ngasiju मणिपुरदा लेबा प्रजा प्रूफ खुदिमोंना लेबि हाबिगी वाखलोंदा अचबनी Hayeng October kuntra mathoida pangthokkodorba October Mass Rally 2018 for Peace, Unity and Integrity asida Kanglik Park Kanbaluf Manipur su support tobug loinan saruk yagani haina khangalakli Amaromda All Manipur School Students Transporter Association Amestana su Hayeng Mass Rally asi saugali made rally asida mathokta gari khudemok Amesta gi makerigi hanna mateng pangkre haina khangalakli Nakalamaromda United Committee UCM na Hayeng Sinduna Pangthokodoriba Mass Rally asigi Pandam Budi Sagale Tawutu UCM gi Wakalol Budi Sagot Pangamloi Hana All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee Amokokna Hairi Rally asi mafung phana pangthokna bagidamang UCM amadi amokokna anirak faminduna wafam kya yanarab matungda amokok amadi constituent body singna rally asi sagat kan hana mamangda lauthokibane adubu yanakibu wafam sing adu UCM na thabak to onthok tabadagi mathakta amokokpu lumnan lauruk tabadagi mass rally asi physically sagatana ba warif laukibani hari यानखिबगे मतुंगिना मणिपुर की लैरिबा पांगन सिंह असे अमकोक की खुथांगदा सरुक याहननबगिदमक्ता लौफम थोप थोदांग लौबियो हाइबा मै वाफम सिगी मतुंगिना अखोइना थोदांग लौजरबा अदुगा लोइनना मदु लौरगा मियामसिना सरुक याबगी स्टेज अमा लैरबा मतमसिदा अखोइगी ऑल मणिपुर मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन कोऑर्डिनेटिंग कमिटी से मणिपुर के पांगन सिंह की अपेक्स बॉडी अमनी हाइबसे मसी अगर यूसीएम की माइकई के एक्सेप्ट तौबिरक्तबा लोइनना हयेंगी अदुगुम्बा रेली लोरगा फंगदोइबा मिफमदुदा अमकोकी अदुम्बा सरुक याननबगी ओइबा हक्तु मदु डिनाइ तौरबा तंगाइ फदना कोइ अमको एज एन अपेक्स बॉडी ऑफ मणिपुरी मुस्लिम कम्युनिटी we are absent from this rally Nupi masa singda self defense cyber karino haiba ningthina khangan ba made hayan magi tangai fadab lai haina education minister TS Radhi Shyam na phongdorokli AVVP Manipur na sinduna Kumbalampag sports complex multipurpose indoor hall da pangthokiba mission sasi making the fearless self defense mega demonstration program ki thoromda chief guest ki warol pire dun minister makata na hai India government ki beti bachao beti parao hai ba si hena mai pan nabgi saruka moina nupi masa singna lambi sorok school college chatpa matamda lakna rakpa physically natraga mentally harassment tawbuna chingma kaya asidagi su kannaba honabagi tangai fadab lai masigi damakta nupi masa singda self defense hai ba si karino hai ba ningthina khangan ba made hayan ba mathau tai phongdokhi कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय पिज्जा खतगी तंबा अलुम स्कूल तरामाथोय रेसिडेंशियल स्कूल मापल ने अखोय मणिपुर पुमदा अदुनसो हाइरिबा कोर्स पिज्जा से तौन सायौरै अदुना अखोयनसो एजुकेशन डिपार्टमेंट ऑलरेडी इट इज इन द पाइपलाइन अखोय हान लखना बो कॉलेज स्कूल सिंगदा सिगुम्बा खबर कोर्स मा पीरा सेल्फ डिफेंस पिज्जा से खतगी अदु वुमेन कमीशन सो हानदगी अखोय ताना मसिक तौसरा हाना खनबसु लई अखोयना लारिक कमिसे टू सर्व अखोयना थबक तौरिसे टू सर्व अखोयना हक्सांग फरिसे टू सर्व whom humanity मियोय बाय बसा सिमु सर्व तौना मा मतेंग पाने तंता अखोय हिंगिबने अखोय लाइबने लाइक तमिबने थबक तौरि कस्तूरबा Manipur nga si tangdu laita da film amada lairiba se Congress amadi BJP na thoan mani haina Manipur People's Party ki President O Jogindro na maral sirakli nga si MPP office da pangtu ki pawmi singa una ba mada mak na hai Manipur da nga si tungan ba wathok kaya sing lairi maruina ngam khai gi wathok ILP gi isu aspa drug na chingba tungan ba wathok kaya thok di ba si maruina National Party wadi ba Congress amadi BJP na laingak pa sina khwadi gi maruoi ba maram oiri maram asina Manipur gi apun masak tamam masak kaidana thamna ba miyam na lamdam asigi oijaba party da mai unchib matam oire phongdokhi loinana hayeng United Committee Manipur na sinduna satkadori ba October mass rally asida MPP gi oina thaumi lising ma henman saruk yagani phongdokhi
कांग्रेस बीजेपी ना हेक सासन पाई मखई हारिबा अखोई नागागी सोल्यूशन है पुरक ngमोय सिने अखोइन हारिसि मसी पुरके हारगदी अखोई एमिकेबली सोल्यूशन पुरकनबगिदमक्ता एमपीबी दा सासन पीबा दरकार ले सिने अखोइन मियाम दा अपील तौनिसे नंबर ऑफ थाउजेंड्स अखोई हयें पार्टिसिपेट तौगनी Anti Drug Abuse Campaign Committee Moren Pagalakpa Lupa Lak Taramanga Rungi Senpam Oga Heroin Masung Guli Sing Maithaduna Mangan Kray Maithaduna Mangan Kibadrak Singado Committee Aduna Chatli Batasiki Manunda Satakiba Tongan Tongan with Drive Sing the Pagalakiba Ngaktani Hari Hill Tribal Council Morigi Office Complex ta Heroin Powder Wallis Yos Tablet Singado Mafamaduda Kundaba Furup Singiluching Singamasung Paumi Singamang Putokuna Maitha Kibane ngasi numijung matung pung tarani thoi makairom tab matamda Technopol district ki thamna pokpi khuna made bongyang khulani ki marakta sakhang da khulai pai mioi ahum lomna more dagi imphal tamna thorokiba chaka tarani thoi pan ma gari ama loinana tata sumo gari ama dagi sel yauna gari ki se sang sing mulho rehari thaudogo ki pau phangbu ki athu matamda Technopol amasung kakching police ki team sing thomjinduna maphammandu da parksan combing operation sathaki hena impact news na phangba pau amara hairi Mapitel Dam affected villages Hetman Chiefs Organization Imphal Urkul Rotamade Lambi Asidiki Mapitel Ta Kibaki Lambi the Ban Kaugani Hana Tauribase Mapitel Dam affected Singtam Organization Sagote Fongdorakli Loidana Mapitel Dam affected Singtam Organization Bu Mutat Lehaina Hokibo October Kunipan the form of Paushi Singda Mapitel Dam affected villages Chiefs Headman's Organization of Fongdorkli Basi, Oitopa Yaro the Wafam Nihanasu, Tamlakli. Ngasi Moirangpurel Leba, Mapitel Dam affected Singtam Organization Office ta, Paumi Singa Unaba Mada, Secretary T. Somors in the Fongdorki Bada, Mapitel Dam affected Villages Headman Chiefs Organization, Haribulubasi, Masagi Ojabatiba Mui Karan Punchin, the same Lufne, Haribulubasi, Mapitel Amade, Masigi Akoi with the Lirbamiam, Masakang the Loop Oibadanatana, Mapitel Damna, Sol Laba. Miam Gidamak Lengang Saktung Pirak Matam the Kana below Nabi Wakalo the Tolak Lupni Pongdorki. Paumi Singa Unabam da Mapitel Dam affected Singtam Organization Gi Chairman Ramta Sajana High, Mapitel Dam Swalaba, Chingamaditam Gimiam, Yanaduna Sem Kiba Mapitel Dam affected Singtam Organization Asida, Yauram Mio Sing the Makogi Oizab Fanganaba, Media Kutang the Oidabaka Hyzen Basi, Libak Tibane, Mapitel Amade, Masigi Akoi the Lady Ching Amadi Tamgi Kul Kagimiam, the Yanaraba, Mapitel Dam affected Singtam Organization Asibu, Makoin Mutat Lehadi Basi, Nogning Bapawi, Loinan Lubasigi, Hana Secretary Wadamba Amana, Mapitel Dam affected villages, Headman Chiefs Organization, the Yauraga, Yumpam Yaud. Wafam Kya Fong Pasi Matung Makatarku Matam the Tau the Fagani Amasung Magnam Apitel Dam affected Singtam Organization that Lading Aida Lubasigi Sanka Pashin Kibadu Su Atu Matam the Pitorok Trabade Madu the Torok Apapata Pumba Masana Puja Gadabani Hari Emdak to Harisi 2008 Tagi Horaga Hojik Fauba Prajana support of Prajagi the Maksatpa organization ni Aduga Hujiki Headman Elders Chiefs Organization Habasidi Kungi Headman Chief Adumba Mioi Karana Masai Kudong Chab Lona Nava Semba Organization ni Achuk Queen a Waminaraga Chahi Tarahana Hominaraga Waminaraga Puminaraga Sida Jingmi Kakta Kando America Equi Jinotami Yamda than a Tori Bishdi Yamna Kaine Mashaku Oi Adaka Mabu Yam Pataba Equi area Yamushin labor. Nung shig ba mayam do adu mangani adu na makoi ki organization city ai koi ai ki mota makoi su bude ai sung ya yaning de Portfam amasung dukan mamang the port yon chile have waho danga se street vendors sing port yolam yaro haiduna maryland ba authority da tax kaduna port yoliba kaithelam sung dukan pham sing na wakat mi pham duna protest taukrai kwaraman kaithelam sung alu gali da chathaki protest sigi matang da kaithel pham bi singi luching bi kwarakpam Manglaina Fongdor Kibada, Street Bender Singashina Kaitela Made,
Imphal City ki manung da leiriba lambi nakal sing da port yonchiliba si tokna ba legang order thok ba laikhrabane adu ngasi pawwa phamjin duna leiri makoina kai thela madi dukani ba mang da phamjin ba sin maram oiraga mari lena ba sing da tax thi duna prom phamli ba sing di port ningthina yon ba ngamdre madugi mathak ta port leiba lakli ba sing na chathok chasin tau matamda Sauna apan makia to ale maramaduna Manipur lenga ka masung mari lena ba authority na atu matamda miyeng sang biduna street vendor singi matang thok le ba wato ga si loishin na ba hotna view haina thamlakli Misana harak ayuk ki pung nipan bak phamalu adui matong de nungdang ki pung taruk te phamalu hai adu hab de khoi yare tumina leire leiba matam da hajik te no ngam de nui ta bak jo khurak khang da phamamina chakau ba matam jok chomi nambi chanan ngai leita ba ha ana ba yek pa porok ta loina phamjal len ba dum ba khudong thi ba duna aduna hajik che ayuk ki pung nipan bak phamba jo phaman biu nungdang ki pung taruk ta gi na makha ta na phamba jo khoi kanam ta thingoi adu gi makha da hena nam hena phamak padi apha pata kuding mak isi benda gi daitoni sarkar gi daitoni Manaba posi money yonzala mina khoi dukan da pot amu khoi yondre adana makhoi su atopa jaga amada alternative arrangement ama government na tawberaga phaman bibda akhoi gi objection leijade just akhoi na pami se sigi matek area se sida makhoi akhoi phaman da pame karimba masida municipality na sab action taragadi akhoi na akhoi gi dukan gi shop license akhoi municipality loi na akhoi hanto ne akhoi Kanglai Park apun ba Sinpang Lub Castle na sinur laklib November marida sinmi singi oi ba khongchat ama chatkani toramba do naga nala mathakta pocha yoli ba sinmi singi oi ba phibam ase tangdu laita driba fawba khongchat asi yei thokla hana chirol amada khangalakli Manipur Small Farmers Agribusiness Consortium na sindur numit humni chum na chathagada New Dimension on Agricultural Marketing Training Program ma ngasi hawdokrai Laumi Singda Agriculture ka mari lena ba training amadi awareness piba matamda crop insurance ki matang da ningthina khangan machangi haina thorma da Agriculture Department ki Additional Chief Secretary Letkojin Hawkip na pongdokrei Sanjan Thongdaleba Directorate of Agriculture ke Farmers Training Hall da pangthoki thorma du ka mari lena na Additional Chief Secretary Letkojin Hawkip na makata na phongdoki bada Prime Minister Fasal Bima Yojana gi makada laumi amana crop insurance yauduna matam chana apik percent fam gi premium thirabade lupa lising humponi pan pawu insurance phangba ngamme adu laumi sing na masik khangdabana awaba hek tarpaga department hek to onsin gi phibam da lakle training program adu mari lena na Manipur Small Farmers Agribusiness Consortium gi project coordinator MS Khaidem na phongdo rakibada hausi pawu gi one laumi singi puthok saba mai marong na asigi mamal laumi sing lepcha bangamdri lebaga sigi mahi morong puthok gi changde mamangai de saruk ani hengalle adumam pu laumi gi income de double ohen bangamdri Prime Minister Narendra Modi ki komjale sing ani kunito ipabu de laumi sing gi income double ohen bahaiba pandam asigi damakta laubu matamda special technology sijinaba cost of production hanthan ba loina na marketing gi oib khudong chaba pi batangai fadri haina mak na makha taki Insurance ki matang se low soy rak pakanda aya si soy kare haiduna department bu taisin bu su yawe natraga kana ngon da tai ngai su hon ne karigi low bu khoi sin karigi Prime Minister Fasal Bima Yojana haiduna ama leibe se karigi na koi kauthok praba insure habdi low tawdringe natraga tawbu kanda su 4 stages ta pi bi yabne insure tawbu yabne na whatever product we produce if we can sell it at a remunerative price, we cannot double our income. To double our income, we have to apply different technologies. At the same time, we have to reduce the cost of production. Unless we reduce the cost of production, it is difficult to double our income. Again, if we have a sufficient production, if we are unable to market it at a remunerative price, we cannot double our income. Therefore, it is a need of the hour to adopt this new dimension on agricultural marketing. Ningol Chako Festival ki mangoina na ngato na pengba gi mela ma November 9 da hiang thang da pangthok lakani mela sida gram chanin de satret phobulum pengba amade gram yankhai de na humputra phobulum ba ngaton miyam da atabu mamal da fangan ga dawri
Hiang Tang the Lebe Tomba and Sons Pengba and Ngaton Fish Farm the Pangtu Mela Siga Marilena Fish Farm Sig Managing Director come proprietor Soibam Suruchandra and Fondora Kibada November Nipan Gayu Puntaruk Taginamida Puntaruk for Pangto Kudrbanga Mela Sida Sayo Mena Yola Pengba kilogram listing Taramade Ngaton kilogram listing Manga Miam Gidamak Taurang Tauduna Laire Nakalamaranda Lamdamasig Ngamishin Ngaton Pengba Yok Matam Tengnariba episodic ulcerative syndrome EUS tagi ngak thukna na pambai Estom Bensons Pengba and Ngaton Fish Farm na sahi ahum sum na experiment tawra batung na puthokle ngami amana matam chana aquamix planktomin ultraxid amade biokilin hidak sing ase sijinarabade nga singbu kanma ngami hanasu Surchandran ngami singi puning chingsilakli कोई मुझ किधर मांग इधर है ना मैं मिपाइनो बा मखल मखंगनी पेंगबा है बा तुरंब अनीजे मसी मुललोय हाइबगी सिंगने बंगलो ना आई सामकना 1980 का 4 दगी मसी कोई इमा इपा आई बोगी इमा इपा की सुपरविजन की मखा दको होने जरकपनी 2002 दगी आई हाम होइना ngai मेला तो पुथोकी पेंगबा जे औदगी सिम मथंग मथंग होना पुदुना हौजिकती ममांग सेही 2007 8 की आई मासुन पुथोपंगमे अदमुक अचौजंग पुथोपंगमदबनी अदुबो हंदक्तगिदी पेंगबा जे स्पेशल on mayamna panaba thaina पेंगबा की जिलुमी किलो मखल मेबदो मदुमक आई पानम थमगा हंदकी जिदा अचौबोन पुथोकी स्पेशल on मेला जे सिनजगे हदुना आई तौजबनी October ge hokhi batang kunipan na pangthokane lelomba Kangla Light and Sound Show adu khudung sada bakharadagi matam kaktana ye thokhi bani haina Tourism Corporation of Manipur Limited ki chero lamada khangalakli Saknai rab comedian Huirem Manglem ngarang numidang sagol maino lerek lebe masagi sangai de laikidrei magna laikidaba matam na mak masagi chai humputra mari sukre Huirem Manglem hoki pachai kumjal singani tarataret ki August taramanga da khangogdana stroke torpatagi ngasi Magna laikidaba matam fauba nose feeding tawduna lakibani ma kumjali sing machapan nifutarukta sagol maino lerek Huirem ton sing amadi Huirem purnima sigi amata poksa ba machawoina funky magna hinglingi matamda Manipuri film drama amadi sumang lila ke ada saruk yaram ki makpu Manipur sililot film gi lamja parsuram gi tatomal harga miyam na hena sakhang na ki ma kumjali sing machapan humput tareta Manipur gi satirical writer GC Tongbra Society Theatre da drama artist amoina khongda bahoraki makna mani mamo sanaba khainaba sanagi saji kalpana ningthau tapta ngobong khau leisabi sithe kala na chingba tongan maming leraba drama singda artist oina saktam langlam ki ma ki loinabi masanupi ani amadi machanupa ani makna laikhidra matamda laheuri Panbayai, Maki Machanupa Ania Sigimanunda Amadi, Miam Hena Kangnaraba, Sumang Kumaikiada, lit role Loribi, Bises Wiremni. Sangnaraba Artists in Laikidabada, Cine Artists and Technicians Association, Su Awaba Fongdurakli, Manipur State Film and Training Institute, Awaba Fongdo Pagaluna, Laikidabagima Famda, Minute and 2 minutes left to Ikai Kumnabasu, Utkrehadi. Matanga Shada, Breakamalujake, Breakimatung the Laishang Hidden Heritage Site, Numit Kunma Toini Chum Chatagada Laishang Hidden Festival Come Expo 2018, Haudoki Bagi Pau, Amadi, Manipur Masung Malim Tongan Be Pau Sing Pudun Lakchage, Impact News Po, Making Taduna Lebu. Nokchari, Loina Bulletin Sigmakata, Pau Sing, Miam the Pijari. Laishang hidden bu semgatuna tourist spot ma wenner na pandam na numit kunma thuini chumna chathagada ahan ba Laishang hidden festival kam expo 2018 ngasi Kairao assembly constituency ge MLA L Rameshwar na hodokre hareba festival kam expo se Laishang hidden protection and development authority da simna kyam gai pallahan midalaiba Laishang hidden ge heritage site hodokibani thauram se hodokpu marilena na MLA L Rameshwar na Paumising the Pongdorakpada Festival Come Exposition and the Shang Hidden Yakoib Ladiba Tongju Kairao Medilang Tabal Assembly Constituency Singi Tavak Fangdrabana rules in the Masana Masab Tabu Pina of Honaba Achoba Mateng Oiragane Amade Manipur Gipu Wariga Sagonadun and Lakabala Shang Hidden Mafamasi Nomanomagi Motion Bagi Chang Hengalak Bagi Mafamasi
अकोइबद उवा थादुना लुनाना थमननबा अमदे टूरिस्ट स्पॉट ओइननबा सेंगतपा हौरे मफम असे सेंगवा सागरननबा होनरकपद महुत की मिनिस्टर टीएस श्याम कुमार अचौब मतेंग पिरखी हैना फोंदोरखी ngasi sinjari festival asina kana pido je maroi na khoi akoi bada lariba thongju kendra gi langthwan kendra gi amade karau kendra gi praja singda khoi thau phangdon ha mayam ama thau phangne pandam da amadi lesain deng akoi bji mosalak bai da nong nong sim khoi gi lam hang wajing je amana khoi wasias kumba da pian mosalak wasum je kanoi pandam da amadi akoi bji uwa thara kanda akoi gi haying tung goina halaman mayam walking chat pa yana ba dagi imphal area da kangla gi mathang da yam chaw dum ba transport oine pandam da khoi khoi kamitana jaga semgo chabane mayam da in pawjen jarbe je khoi asum le saiden semgo lakpa chida manu proja mayam na corporation bibira kanda khoi gi environment amadi sugma tourist spot oya bajida mateng pangbi hauji mai mayam da ai request je pawjen jari Global Sappers Community Imphal na Sinduna Youth Festival Imphal Jamboree Youth Conclave November ki tang ani de mari fawa numit humni chumna City Convention Center Imphal da pangthok lagani hana Global Sappers Community Imphal ki member Elizabeth Okram na phongdorakli ngasi Manipur Press Club ta pangthok ki pawmi singa unaba mada Elizabeth Okram na makhata na hai Imphal Jamboree se Global Sappers Community na sahi khuding go ina Sinduna pangthok pa event mane tungi afa future ma semba haiba se youth singi makuta lay maramasina state asigi tungi afa youth sing sem na ba made puthok na pandam da our future our responsibility haiba team da thauram se pangthok na ba sem sabni hana thamlaki अकोइना थाजबदी अकोइगी फ्यूचर से अकोइगी यूथ की मखुत्ता लै अदुना अकोइगी यूथ सिना अफबा when they become better decision makers feel our future will be brighter so sigi belief sida अकोइना design तौजरिबा session सिंग से सब थीम अहुम दा design तौजबनी education environment and entrepreneurship अदुगी मथक्ता अकोइगी youth leadership development session खरजो मरक्ता तुम हपचे अकोइना organize तौजगदोरि से 2nd November दैना 4th November फावबा City Convention Center दा 3 days packed programs ओइना design तौजबनी keynote session अमदी workshop oina session sing se design to say any youth na participate tauge hairagadi akoigi website leise globalshapersinfal.org sidai sida adum log on tobiraga akoigi adum online registration tobiraga 2nd November da session je yaw balakina ba ai akoigi Manipur ki youth population sida appeal tawzare akoina hazabadi akoigi future Kanglai Indigenous Martial Arts and Cultural Society Ikimax ki namitara manga ni chumna chatharak pathang ta refresher training course 2018 ngasi lotion kre Palace compound level amyan masangle ne pangthok ki lotion bu ki thorma da thoi mitung nen gi warol piraduna education minister thokchum radhi shyamna thang ta tambana haugalak leba angang singda discipline maintain to ngamhalle adu moinamak thang ta bu higher studies da subject am oina hap lagade knowledge based education fangdabana angang adu ki career da choice lairoi hai wafam phongdoki loinana thabak thoram ma taw matamda government gi thabak khak tawbu gi pandam thamlagade tungda aikoi gi mangjaba khak oigani haina su mangna phongdoki madu akoi education da awang ma thak hok tamma kana part subject amu oina yawba kana asi kana basi kari no haibasi munna na bam sang but akoi angang singna afaba line lom sakadodra mark phangaga I parikha pass to line line ne thang ta lawrge class to druse thang ta subject sim lawrge de irai line pass to he oja sing oja su leitabna adai kaisu to ngam khang ne pass to ne lawrok to adai angang sing easy going oirani higher secondary BA ra tamane di BA lore MA lore kan thang ta lore kusina phangdore thabuk se kaino only akoi oja hap nabi damakta natraga keno tongna angangsing parikha do line pass tawni jongta hangdoktaba yade haina khallaga hangdokpa tarakdi that may not be correct Relief Center for the Welfare of Differently Able Persons Manipur Kaching District ki Lamoidong Maning Mayai Lekai da tha ani chumna nupi singti goina satharakpa hand embroidery ki training ngasi lotion kray training adu India government ki National Other Backward Class Finance and Development Corporation ki senthang makada Himkon Simla amade Relief Center for the Welfare of Differently Able Persons Manipuna Sinduna chatharakki banai training manungda training yangkai da tha amagi lupa Lising amamam stipend oina fangan ki training loiraba napi singna puthok liba pothok singa dubusu malem ki kaithen yona nabagi thabak su paikhat lagani hari
Jiribam district ki manung chana leba khul ahum bavu khal savughat amadi boroi khal da lambi thong amadi mai fang lambi thong ipibam phatana amadi mai fangdan leidiba se lenga na miang sangbi haina International Peace and Social Advancement IPSAN apil tawrakli ngasi kasham pat leiba IPSA gi office ta pangtho ki ba press meet amada wafam ase lubasi gi president Joy Chandra Konthojamna phongdoraki banai magna makha taraduna Harib khul ahum ase horticulture ki pothok yan marang kaina puthok ngamlabasu lambi thongi phibam yamna khudong chadana leihori maramaduna leiribel palibel lenga kasin achoba thodang loduna mai sing amadi lambi thong semgatna na ba president sina apil torkli मियोइब खुनाई अखोइना हिंगबदा लंबी थोंग अमदी इलेक्ट्रिक असे तंगाई फदना दरका ओय मसी सेमननबगिदमक्ता हानसु लेंगाकता हाइजखरे ngasisu amuka hana haijari karigumba lengangna sembi drabadi madugi afafada lengangna pugadamni haina ipsana amuka hana miyamda thamjari miyoiba khunai aikoina hingbada lambi thong amadi electric ase tangai fadana Infalis ki sangai pat leide sangai pat sports complex ki lampa ki sarukta angangom Bikram ko miyoyam na lambi samjindar sports complex asi ki lam laushinner na honari bas khudak tagi handok kadab ni hana sangai pat sports authority na section wa thamlakli Hiramasi matang nga sinungtil complex sa da paumi singa unaba mat sangai pat sports authority gi wangang loy purai latpam guna chandra na fongdor ki bada sangai pat sports complex se sahi le sanction miyam gi sanabung oina lairak labane thengkhang kya da Manipur lengang sports complex se gi sanabung ase ICAR sericulture department amade association kya da pithok na bahona badana tana lanai mio kya na laushin na bahona bada sangai pat sports authority na kalhoduna ngasi phawba miyam gi lan oiduna laklibane adubo ngangom Bikram kauba miyoyasna sanabungi lam loksinduna lambi samjilakbane magna samjilab lambi ge sargasi sanabungi pata gi manung challibane Bikram hariba miyoyase sanabung asigi thangna bada lam leiduna lerakwa kuidribane masigi masagi lambi thokpam leina leina sanabungi lam khopsinduna lambi samjilakbane hana maral siri thawong ase Taudan naba hairubada magna court case fawu tausilakle hiramas da marilena authority amdi lamdam sigil luf kyan sangai part sports authority gi mateng pangbiduna sanabung ase kanna naba hona minase loinana Bikram masana su lam khopsin mathadok kadabane miyam gi mayokte thabak toroklabadi chapsana thengnagane mathau tarabadi supreme court yorabasu case thengnagani fongdoraki khwaidagi na tai chadri se sigi lambi mana salami lambi se si chatpadi hendok na sports ground mayai da mu sangchala in koi gi sinang asai mayang bi oiba lebak ko oiba thabak ni mana tawsina maranai gi ni mangondo so amukso hanna Bikram hai bani pa sida mana lambi semjali base logtho u aro mana to ki se handu hai ba apil sim su mangonda mo hanna ko na taw lebak ki leiba hak civil society organization sing maira pai bi sing lup adu legi ngasai sanaroi mayang ko loina na magi mathak tai ko akan ba thabak lokholakani madra tho ning da tho tholok pa yai madu gi tholok pa thodok to ma sana dai to jugadam khwaidi Nambol Police Station da angangam police custody da thammagi matang da hangmachang luba Youth Forum for Protection of Human Rights ki nupi yawba mihut sing da police station asigi officer ama yauna personal anina athiba wahi wata sijenetuna lawraki bathodokpu forum asina yaninga fongdorakli thasi gi hoki batang kuntaruk te thoki bathodok atu athiba wahi sijenaraki police officer ama loinana personal ama gi mathakta DGP ama di Manipur Commission for Women na khongthang lokhatpi hanasu apil tawrakli Thawbal district oiba declamation contest mangasi Nehru Yuva Kendra Thawbal nasinuna Deputy Commissioner Thawbal gi office complex ta leiba election counting hall the pangthokre lakli bikumjal singani taramapan gi Republic Day ga mari lenana patriotism amsung nation building haiba wakalol the pangthokiba ngasi gi changdam na baduda college ki thakta tamlib mahiroi tare na saruk yaki panma yabadi ngasi gi changdam na baduda hairok ta gi moirang them amarjit na ahan bata aduna state level chang bangam krahadi Imphal West District ki manung dalaiba political party singi mihut singh amadi district asigi ERO singh amadi ERO singi mifam ama hayeng numit mu pung tarani thoi tab matam da Imphal West DC complex Lamphel Part ki Kombirai hall da pangthok lagani hana marilena singi cherol amada khanghalakli Sector Headquarters Border Security Force CI Operations Koirengi gi miyang makhada 54
Battalion Border Security Force nangasi Sawyai Higher Secondary School Thobal Sangayumpam Higher Secondary School Sangayumpam amade Kaksing Model Higher Secondary School chatuna Mahiro Singa Unakray Unabaduda Laikidra Constable TS Bishwajit Constable in the Rahman amade Lens Nike MK Sing Lorma Thodang Sing Matang the Mahiro Singda Kanganki Learn Sports Item Kayamasu 54 Battalion na School Singa Shida Kudol Tamlam Kihari. Sin Kuki Mizo Fruki Lorok Panthal Lord Matungi Kumai Kutna Lakpada North India Development Party NEIDP Made Siv Sena Manipur State Unit Ki Maikaidagi Yaifa Pausel Pirakli Nungti ki nungtil phong pause pautak hiden gi marirak suba mapokumon thoram ngasi pangthokre thoramado kaisham thong longjam lerek tlaiba pause si office ta pangthoki thoramado pause fazaba haiba se paumi singda ayarapan pidan maning tamna phongan magaloina paumi singna su thamoi singna miyamda misang mikhai naidana machang oiba I pau fangan na ba hotnagadabani hana saruk ya kiba singna phongdok na ki Indian Association of Physiotherapists Women's Cell Imphal East Branch Manipur State Sinduna Women Health Pre and Postnatal Exercise have Lamasida Nomagoba Program Continuing Medical Education CME na RIMS ki lecture hall pangthokre physiotherapist Kuntrarum Saruyaki Batormaduda Dr. Madhu Kumantem PT Yamadi Dr. Sagurakpam Roshini PT na Lamma Sigimatang da Wapam Kaya Takpi Tambiki Haina the Indian Association of Physiotherapists Tokchiro Lamada Kangalakli Lenga Kamadi Miyam Kushamnaduna Satminadrabadi Kumang Saushin Chakot Purapangam Haina Forest and Environment Minister T.S. Siam Kumana Fondokre Andro Assembly Constituency Manung Chanba Huikap Awangaka Community Holding a District Administration Imphal Isness in the Pangtokiba Huikap Karpur Sumba Bileski Kungang Sasi Thoramda Saruk Yaraduna Wapamasi Fondokibane Numirasiga Marilena Uchara Kaya Sutaki Ngasi Ningthaukhong Bazar Community Hall da free eye screening and cataract camp pangthokre camp asi taramatoi suba fortnight barrier free campaign 2018 loishinbaga marilena na pangthokibane Barrier Free Campaign Committee Handicap Development Foundation Manipur State Platform of Disabled Platform Organization Saksam Manipur Pran Bishnupura Madisija Hospital Puna Kusham Naduna Hariba Thoromasi Kibane I camp da Mioy Chahum Rom Layan Kihari Diamond Youth Welfare Association Sangayumpam DYWAS ki kontratarelak suba mapokumon thoram ngasi Sangayumpam Pulai Pokpi Community Hall pangtokre thoram gi saruga moina association ase bilingkat pada achoba thodang loramba founder member tarahum doida achama khudol pidana ikai khumna ba utki thoram asida Khangaboki MLA o Suraj Kumar na horakliba tungi yumrel singbo mayai ka ba chinjak ta gi lapna thamna ba hona si hana fongtoki Hauzik Sanabaki Pauda, Hero I Liki Haying Sanaga the Beneroka FC Ani Shuba Matsta, Gokulam Kerala FC Ani Nat Lamba Taunargani. Haying Neroka FC home match when a Kumanapaga Sports Complex Mani Stadium, the Sanaga the match Asigi, Mangoinana, Ngasi Hotel in Falgi, Sirui Banquet Hall, the Palmi Singer Unabki Toramama, Pangtoki, Toramadu. Da ahan boina Gokulam Kerala FC Sanaro Sing Adagi Manungda Argentina Ghana United Kingdom Brazil Lamade Uganda Dagi Sanaro Mari Yauri Lona Team Masigi head coach Bino George Siramel Padin Zarathalana Hayengi Mesa Sida Masak Thokma Sanabagalona home team Neroka FC bu Mighty Pina Naba same Sare Hana Fondoki Makatana Neroka FC chief coach Manuel Retamiro Frelina Mamangi Mesta Market team na Mighty Nankrabasu Hayengi Mesa Sida Soida Mai Pak Ngamgani Haiba Tazaba Sangyam na Wangi Hana Pongdoraki Tell you now because to be honest I like to respect my team, my players,
maybe they know for sure after the last practice today, but you will see maybe more difference than the last match because we must improve. So I need to think something for improve, not just about us, also about the opponent team. If we can choose something for to enjoy the weak points from the opponent team. Tell you now because to be honest, I like to respect my. Guwahati the Pangtokipa International World Karate Federation ke WKF Championship 2018 da gold medal fangba gamla kharabas Surbala Laishram Okpugi Thormama ngasi Pangtokre Kangleipak Mixed Martial Arts Club KMMAC na sinduna wangkai ningtem pukri mapala Pangtokipa Thorma da High School Kendra ki MLA Toksom Sataberta KMMAC ki President Ayam Mairab Kuman Actor RK Kaiku Eastern Suzuki ki Managing Director Sinam Haridas, Sandy Enterprises ki A Sarachandra, Langai ki Managing Director Telem Amudon Kuman Yauna, Miyoi ki Anasaru Yaki, Ngasi ki Thoromadu Marilena, Manipur Fight League Season 2, Haudok Lagani Hainasu, Lauktoki, Lorena Fight League Asiki Anma Season ki, Sanaro Singda, Certificate Amade, Kudol Sing Sutamduna Gai Kumabuki. Myanmar ki yangun na pangtok ko second Talo World Cup ta India ki team de saruk yan na ba International Wushu Federation na Barton torok pada Manipur ki Wushu ki coach Sasidanandar mayang lamba mamasung Sanaroi Sanatumi Chanu lema pokpom yaure November ki tang mari taramari dagi taramapan fabo chathagador ba cup asida Sanatumi na Talo ki tajikwan masana da saruk yagani hairi Taranithoi Suba Mega Marathon Sahi Asigi November Mari the Pangtokno na same Saba Loi Kray United People's Front UPF Manipur Sinduna Athletic Association of Manipur Lamjing Makada Kumzal Singani Tareta Gihona Lisang Shina Lamsang Lamjelasi Pangtok to the Lakli Sahi Asigoina Kilometer Kunmathoi Makai Sangba Lamsang Lamjelasi Kumalampak Main Stadium Dagi Lamtaraga Dinku Road Dagi Lila Sing Konang Kong Tangoiban Kuya Thong Nagamapal Rims Road Naurem Thong Tera Kaitel Kwa Kaitel Pisum Thong Singjamai Kuongba Ayang Pali Lambi Porompat Lambi Lamlong Kaitel Amade Dinku Road Tamakata na Laklaba Matungda Kumal Lampak Main Stadium the Lamtungpam Oigadori UPF ki President W Second Vice President N Rupachandra Assistant Organizing Secretary A Loya Lakpamadi Avian House ki Proprietor CH Durbatarana Sarugyadu ngarang Mapal Kangjibungda Laiba All Manipur Sports Association ki conference hol pangthokiba Paumi Singa unabagi thorum aduda lamjel asigi matang da fogdoki bani Lamsang lamjel ki numida sida sizinnagadaba track shoot singa sibu tengbang lakiba Loinana Thoramadu Sarugya Kiba Avian House ki Proprietor CH Durbatarana Lamsang Lamjela Silaku Matamda Banak Nakpata Ladyba Club Association Ahalaman Imba Ibel Kwai Kuting Magna Mating Pang View Haina Apple Torokli Handaki Lakadriba Nabembagi Tang Maria Sida Equina Taragani Turok Shuba Mega Marathon Manipur si Manipurgi Dugumlava Kumal Lampaki Main Stadium Dagi Equi Lamta Jarakanda Impalgi Tongan Tongan Ba Mapamsing Kilometer Kuma Toiga Makai Shangba Sigmulam Jelasi Equi Lucian Jagani Aduna Sigulava Maratholasi Equi Sinaba Honavada Tongan Tongan Ba Maikai Kayadagi Equi Form Lobiki Vaisina Sing Equi Form Sing Matamchana Equi Samito Vinava Equi Nixing Jerry Tarateret Suba Lehau Devi Memorial Super Division Football League Tournament United Brothers Sporting Association Mantak Mai Pakre District Sports Association Kakching Miyang Makada Association Asigi Sanabung Chatariba Super Division Football League Asigi Ngasi Sanakiba Kunmathoi Super League United Brothers Sporting Association Mantaki Sanaroi Elo na Panjal Mari Lonana Rolel Masung Joseph and in a Panjal Ahum Chanduna Ideal Youth Association Kakching Panjal Tara Ahumda Mighty Bupiki Mesa Sita Mighty Horab Ideal Youth Association Kakchingi Panjal Ahum Maduna Arnold Panjal Aniyam de Saman and the Panjal Ama Chanmangamki November Amada Gi Hona Chataraki Football League Tournament Sigi Makata League Match Ani Hayeng Shanaragani
Senior Men's Ranji Trophy the Saruk Yaruga the Manipur Cricket Association is Sanaroi Taramanga Amadi support staff Mari, Kolkata Kidamag, Infal Tadokre, Han Boyna Cricket Masana the Manipurgi Puwari, Same Gatoriba, Manipuri Cricket Team Machine Chalibasahi, Sig November Amada Kolkata Zadapur University, second campus, Salt Lake Stadium, the Ranji Trophy Han Mes Sanagani. Coach Shiv Sudhir Das, Physio Pawan Kumar Talupuru, Trainer Manish Jha amadi manager oina KS Bashantana team masibu ngaksin magi thaudang lauri. Ahanba oinam Charlie Singh Memorial League kam knockout kendra wa es kang tournamenta wangoi kendra kang kut mai pakre Singjamai chinga mathak talai Singjamai kang sang sana kiba tournament asigi league match sama da wangoi kendra kang kut na kontogjam kendra kang kut panjal tarama di tarani toy da maiti ba pi bangam ki Oinam Roman na mahaki apok pagimingda katsa bakang tournament sa Manipur gi tongan ma kendra sing nag lak bakang kutra humdoy na group mari thong na kaiduk na league match singda athoy ahen tanari Manipur Kang Association gi miyang makada Singjamai Kang Association na sindan chathariba tournament sida thangmai ban kendra kang kut amada Singjamai kendra kang kut e anina November amada lamba tong ngadawri Jadi Nagama Pal CRPF ki truck amada grenade attack tawkibadu masana masabu UNLF ki measure ni haijaba magi makada chathabani amade thawdoku du chenaba mioi manga police na phagat lehari Chief Minister Nongtungum Birena Senapati District Nauna Sabanu Pisangi Kaithel officially ki sanga kremade project ke agi urefu yung sutam krei Professor AP Pandey ki matakte inquiry chathanang na basem ki ba inquiry committee ng Manipur University the investigation chathakre marile na ba file sing register gi kuthang na pikalang na ba Manipur University ki administrator khangan kre National Sports University Manipur se university amagi oifam thok patang da mathauning tin chalai dana leiba sida out of Manipur ki MP thang so vai tin nungnang mu phong dokre Waraman Katela Port Jolib Sing Name Giwang with the Shishinar Arumba Honor of Nungamari Kuchukulai Kaya, Wet and Measures Department officials sing the Fagat Cray. Amasung Lashang Idenbu, Semgatuna, tourist sport ama Wender of Bandap the Numit Kunma 22 Chatagaba, Ahanba Lashang Hidden Festival Come Expo 2018, Nasi Hogo Cray.